me querían quemar. Me querían quemar. Esto sí que es negro. Esto sí que es color oscuro. ¿A quién querían quemar, por favor? ¿A quién van a quemar? ¿A quién? A ver, muchachos. A ver, muchachos. ¡Ay, mis esbirros! ¡Mis esbirros! ¿A quién quería quemar? ¡Soy Desmarque! ¡Búsquenla! ¡Ahí está! ¡Búsquenla! ¿Quién quería quemar? ¿A quién quería quemar? ¿A quién? ¡A Recupero! ¡Búsquenlo! ¡A Recupero! Así me gusta de prender con ese hombre sombrío. Me querían quemar. ¿A quién querían quemar? Ilusos, ¿no vieron mis amigos? Como estaban ahí. A ver, ¿dónde están esos por ahí? A ver, búsqueme la Fernanda, corran adentro. ¡La encontraron! ¡Tráigamela! A ver, listo. Nunca podrás conmigo, salgan a bailar un poco, nunca podrás conmigo, ¿qué es eso? El humo lo hizo yo, ¿qué es eso? A ver, no, alegría, no, ¿qué es eso? ¿Me usas a mí? No, yo soy el único maldito, no, eso a mí no. Haciendo conmigo, no sabe, no quiero, no.
Bueno, hemos vuelto a reducir al fantoche. Le hemos tapado la boca con todo lo que hemos hecho. Señoras y señores, voy a pedir un fuerte aplauso para todos los que actuaron hoy
para los técnicos, para los docentes, para los administrativos, para todos esos que trabajamos acá para que esto sea posible. Es lamentable que este hermoso ritual que tiene el origen del hombre en sí mismo, que vamos a cumplir ahora con el fantoche quemado allá en la pira, que tuvimos que hacer entre todos, pidiendo con los vecinos, con los alumnos. Hoy construimos a la mañana la fogata, sin ningún tipo de apoyo estatal, sin ningún tipo, y fundamentalmente solo con los salarios de los trabajadores, que son magros. Por eso, a todos los alumnos, a todos los que han colaborado, mi gran agradecimiento. Porque los vecinos presentes son los que hacen posible esto. Son los vecinos que este parque sostienen. Porque si fuera por el Estado, este parque estaría cerrado, señores. Muy lindo, muy bien cortado el pasto, pero tenemos un administrador que no sirve, un administrador que niega, que no trabaja, que no hace lo que tiene que hacer, que haber pedido permiso para esta fogata. Y hoy tuvimos que soportar que el espacio público vengan a solicitar el nombre pues diciendo que no había permiso. Cuando todo a través de Cultura, cuando el Ministerio de Cultura lo publica como el evento de la ciudad hoy, y claro que lo es el evento de la ciudad, seguro que lo es, pero ¿cómo puede ser que no se cumpla con lo más elemental? Y esto tiene que ver con la miseria, esa misma miseria que hoy queremos quemar. Pero esto es toda alegría para nosotros. Es un inmenso momento que pasamos todos los años. Y lo vamos a seguir sosteniendo pese lo que pese. Ahora sí, vamos a hacer el desfile de los fantochitos. Sé que hay muchos fantoches, pero voy a pedir que nos ordenemos para así podemos verlos todos. A ver, las escaleras. ¿Cómo? Antes, perdón, miren lo que me pasa a mí. Esto de no darle importancia a la plata me tiene mal. Porque ¿sabe por qué se puede comprar todo esto que está acá? Por la gorra que vamos a pasar ahora para el año que viene. Que por supuesto vamos a tener que comprar dólares, ¿no? Así que el año pasado hicimos 20.000 pesos de gorra. Este año tenemos que hacer el doble. Van a pasar los alumnos, los que los conocen, los que estuvieron ya con ustedes pidiéndole que querían quemar. Y bueno, de la nieve. Muy bien. Este es el 4. Tiene 4. ¿De 4? Ahí está compitiendo con Fragata. Ajá, muy bien. Tú, mirá lo que hizo un fantochín. Muy bien. Llévalo a quemar ahora. Y ¡epa! El gato de la injusticia. Ah, mirá. Bravo, aplauso para el gato de la injusticia. ¿De dónde es? ¿De dónde es? Maya y Luciano lo hicieron. Muy bueno. ¿Y este? Escuela de Folclore La Cirilis. Escuela de Folclore La Cirilis. Mirá todo lo que quema. El desfile. A ver, y vecina, bueno, muy bien. A ver qué dice un poco, le damos ahí. La injusticia social, la represión, medio de comunicación vendido, genocida con indulto designado, maltrato y violencia de género.